saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa na ũendee na kũtinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa ũvilingi nĩ ũmanyĩthye ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 8, mwei nĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩ ũmũnthĩ eikwatiwa kumya ũneeni wake wa kana mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩvinda yonthe kwambĩĩa oyu. Malombe eĩthĩwa ayĩelesya matambya ala silikalĩ yake ĩkũnĩte ma kĩ-ũthũkũmi kũililikanwa kana vanethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ. Kĩ-mwĩao, ngavana aĩle ũvika mbee wa mbunge savalĩ ũmwe kĩla kana kũelesya kĩla silikalĩ yake yĩvanĩĩe kwĩka na kĩla yĩkĩte, na ĩndĩ aĩle ũvika ĩmwe kĩla mwaka. Na kwa oyu, twĩkwatĩanĩa na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, na vala ũvikĩte mawakonĩ ma mbunge ya kaunti ya Kitui, atũelesye nĩ kyaũ kĩendee ngalĩkonĩ ĩsu, na nĩ kyaũ tweteelete, twaĩle kweteela kuma kũla kwĩ Ngavana Julius Makau Malombe. Kwaku, Onesmus. Asante, Erastus. Nokĩte ĩmwe ĩmwe kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, na vaa ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ethĩa ĩthokywa myakonĩ ĩno ya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩ spika wa mbunge ĩno, Kelvin Kinengo, na amemba ma mbunge kwondũ wa kũneena namo na kũneena ene nthĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake ũla ũkũvikĩa na kumya myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui kũkony'a ũthũkũmi wa silikalĩ yake. Vala ũnavikie na kũnengwa budget nĩ mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2025, 2026 ya kĩmanza kya mbee wa silingi bilioni 14, vala ũkwĩthĩa ĩnengane mĩtalatala ĩla wĩkĩte ya ũthũkũmi mwakanĩ ũsu, o ũndũ ũmwe na maũndũ ala ũvikie na kwĩka ĩtina wa kũnengwa budget ya kĩũthũkũmi ya silikalĩ ĩla ĩnavikie na kũvĩtũka ya mwaka wa 2024, 2025. Ngavana ethĩa aineena na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui vamwe na ene nthĩ kũkony'a ũthũkũmi wake. Vala amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui meneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũmũnenge budget ĩsu, nĩmanĩsye avikie na kwĩkĩa ũito mũno maũndũnĩ ma ũiiti vaa sivitalĩnĩ sya kaunti ya Kitui, kwĩthĩa mũvĩa wa ũiiti nĩw'o ũnavathiwe ilovia ila mbingĩ nthĩnĩ wa budget ya kĩũthũkũmi ya mwaka ũũ. Na ndĩ vaa ningĩ tũkwĩthĩa tũkĩthukĩĩsya mĩvango ĩla ngavana ũvikĩte na kũvangĩa ya ũthũkũmi wa silikalĩ yake twĩvikĩa mwakanĩ wa 2027. Twĩ vaa nĩtweteelete no maũmbanĩsyo mendee na kũmbanĩsya kwondũ wa kweteela mũeni mũnene, ngavana wa kaunti ya Kitui, nthĩnĩ wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui. Maũvoo aa nĩtũkwĩthĩa tũkwete mũsyaĩĩsya witũ mwendonĩ wa saa 1 na saa 3 sya wĩoo kwa oyuyu. Erastus, eka nĩtũnge mĩtambo kwaku ĩmwe ĩmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nye nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Onesmus, na Onesmus asya nĩ 2024, 2025, ĩndĩ nĩ 2025, 2026 nĩyo budget ĩla ĩnavikie na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui. Na ĩndĩ Ones e nthĩnĩ wa mawako asu ma mbunge ya kaunti ya Kitui, na mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo nũkũtũetee maũvoo asu kwa wĩthĩano. Tũsonge na mbee. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla nĩ wokili wa kĩwango kya Senior Counsel, e mũamba na atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei, na ala nĩ mawakili ta Eugene Wamalwa na Ndegwa Njiru, nĩmavika kotinĩ wa Kahawa kũtetea Akenya vamwe na anyanya ma vakuvĩ ma ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ala mekĩiwe mbĩnĩ kwĩ ĩyoo mũthenyanĩ wa maandamano ma Saba Saba. Kalonzo aineena nĩwaweta kana ve na mũvango wĩvo wa silikalĩ wa kũnyamaasya anyanyae ma Gachagua, na o ĩngĩ avũthĩĩsya mavĩtyo ala aa mosikatĩwa namo ma ũmamai. And I'm quite sure, Your Honor, that no Kenyan will look at these young people and call them terrorists. As a terrorist is on conviction to imprisonment for a term not exceeding 30 years, Your Honor. Notice of the situation in the country where it is already publicly pronounced that over 500 others. Your Honor, I want to advise strongly the Office of the Director of Public Prosecutions. Yes. Senior Counsel. Yes. We hear? Okay, please proceed. Thank you, Your Honor. This matter is not about advice to the DPP. And I believe that once counsel is acting on our mandate. Very well. So counsel should Very well. desist persist. Order, Mr. Machira. Your Honor, yes. Whatever it is worth, I don't want to respond. Yes, please carry on. Objections must be on a point of law. Yes. And I have not had any point of law raised. Indeed. Yes. Your Honor, this is the objection. Now, yes, yes, please. Can you The submission by the senior counsel are intended to align. Is an element of serious persecution. The officials of the DCP is a party in coalition with several others, including those represented by the Honorable Gachagua, that we are seeing state high-handedness. Whenever they hear of the name Rigathi Gachagua. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmamwĩnũkya President William Ruto ũsakwaninĩ wa 2027 na kũmũnyuva mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Aimũweta Kalonzo ta we wĩna ũsũngĩo wa mathĩna ma Kenya. Kavindanĩ kau, MCA ũũ wa Ekalakala ĩngĩ nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti aivũthĩĩsya atongoi ala methĩĩtwe maimũvũa. Aneenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩũkitĩa ũtongoi ũla tũkwete kũkitĩa. Nasyo syana sitũ nĩenda ũmathuthya nĩme twose ivandĩ na tyosa kula. Kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma ũsumbĩ ũũ wĩvo wa one term tumya nĩ kwosa kula na ivandĩ. Tafadhali nĩtwose kula nĩ kenda nayo yavika 2027 wĩthĩe twĩkũna kura, wĩthĩe ona ikula siũyĩka na sikitĩka. Na nũndũ nĩsĩtĩ ũsensya, na mwana witũ wĩtawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩũkĩte ũsumbĩka. Nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, andũ onthe meyumisye, nĩmetĩkĩlĩte. Yu nĩ ĩũlũ waitũ naitũ ta mbaĩ twĩka challenge ona kwĩwa tĩosete kula. Twose ikula na nĩ kenda wĩthĩe takũna kura come 2027, tũkwata ũsumbĩ mwaĩlu wa nthĩ, ona eka wa region, wa Kenya yonthe. Ĩsũvĩa pia silikalĩ ũla twĩ naw'o wa county, wa mama, naweta syĩndũ mbingĩ ila tĩsĩ syĩkĩtwe, but mbingĩ nĩ through representation. MCA ũka mathikonĩ ikwĩa eka oversight, mũtavya aũtavya ũndũ wa representation. Kĩwango kĩla ũkwĩka ĩ representation, nũndũ nayo representation ndĩtonya ũtiwa na ĩtina. Nĩ key kwa maendeeo ma isio. Andũ maeke kwasya methũkũma kũndũ kũmwe na kũmwe kũmwe. Ũndũ andũ manaendie State House mayasya malatĩtye maendeeo. Enda ona kwa governor ũkalatĩlye andũ maku maendeeo, ketha nũmendete. Kwoou etha ward yaku ndĩna mindo kũlya MCA waku ĩ, we naku kĩsio ti ũkatũlatĩlya kyaũ? Nũndũ ĩta ũtũmie county. MCA ekokevwa nĩ MP, ona nasya ma MP ala meũthi State House nĩmo anini kĩ myaka mbee wa MCAs ala makĩsio ũtwawa kũu. Nĩkĩ ũtew'ĩe andũ ala meũsakũie ũtei ũkaenda noithi vala ve governor nĩ kenda wendee na fast track na ũsukuma? Oversight ĩla nĩkaa nyie, nĩkaa oversight ĩla nathi ground. Ngasisya yo silanga ĩno nĩ when contractor nũkwete kwĩnza ũndũ yaĩlĩte. Ĩsu nĩyo correct oversight. Silanga nũkwete kwĩnza ũndũ yaĩlĩ. Mara maloli ala mũnengetwe per kilometer nĩmo metiwe. Ũkethĩa nĩnonie. Lakini yu kwambĩĩsya ũneenea mathikonĩ ũyasyanga kĩĩ, o kĩla kyeekwa kĩinekwa. I don't think that is right. Thank you. Nĩtũnindi te sense ya tactic nĩ kenda wĩthĩe nĩtatethya andũ maitũ nũndũ silikalĩ nĩthũkũmĩte, ii syĩndũ nĩ mbingĩ ila syĩ katika ward ingĩ na ĩtĩsisye na ĩtĩsyonete. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũi nĩwavũthĩĩsya vanene wendi wa imwe sya ndongoi kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũmwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ. Mbũi aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Thinu kwĩ ĩyo, nũwetie kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mavĩtyo maingĩ ta kũaa amũika na kũvinyĩĩa ene nthĩ, na vai kĩtumi o na kĩmwe kya Kalonzo kũlika silikalĩnĩ ĩno yĩna maũndũ ma kĩvindu. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Mũyumbe Robert Mbũi aweta kana President William Ruto nĩwanangĩte ũthũkũmi na ũtongoi wake, na mathĩna ala makwĩsĩwe va Kenya onthe maumanĩte na President William Ruto, na vai ũndũ o na ũmwe ũtonyeka ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akalikana kana kũthũkũmana na silikalĩ ya ũmũnthĩ. Mũtongoi ũtonya kũtila mĩsaala ya athũkũmi ma nthĩ mala thanthatũ ĩtina wa myaka ĩlĩ, ũsu nũtonya ũtwaĩthya nthĩ nesa? Yu thĩna ũla wĩ naw'o ti syana sitũ syĩ na thĩna, aiee, nĩ syĩndũ ila we mwene weekie. Nĩkwĩthĩwa ĩla wambĩĩe kwongela, ithyĩ twaũngamie naĩ mwĩsĩ nyie naneenie. Namwĩa ndũtonya kwongeleela ũshuru mũno ũkailĩĩla andũ maitũ makakũka makuĩthye mbee wa ũndũ matonya ũkua, nĩmesa ũkũkũlya. Na imesa ũkũkany'a. Na masya ũla Mbũi atindaa atetete. Mambĩthukĩĩsye. 2024 syana sitũ syeyumya, ila syĩtawa Gen Z, syooka mbunge. Yu methiũũka kũu mayasya ĩ, Kalonzo oke ĩ, mathũkũme ĩmwe. Inyuĩ mwenda ũmbĩa Kalonzo nĩwaũkethany'a moko na mũndũ wĩ na nthakame ya syana sitũ? Ala mesĩ Kalonzo makekethany'e na andũ asu nĩ oaani kambuni. Inyuĩ mwĩasya inyw'onthe, o nakwa ndikakethany'e namo. Mekale ngalĩko ĩno nakwa ngalĩko ĩno. Ĩĩ, nĩ kenda tweteele 2027, nĩ kenda mũmony'e kĩvumbi. Ũingĩ iweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ndĩ na ũthasyo wa ũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kũtwaĩsya mawendi moo mbee na kũendeea na ũtila mwene nthĩ koti na kwongela maũndũ mataĩlĩte mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Na nye namatavya ũw'o, namea, "Yĩe, mũimina syana sitũ twene." Namea, "Na mũisyoka mũtũmĩe malĩ yitũ na kĩtheka kitũ kya vaya State House, mwakae makanisa menyu." Na mũnaakie kanisa Shakahola, andũ maitũ makw'ĩĩa vo. Namea, "Kĩndũ kĩĩ mũũkũna tũiũelewa." Na nũndũ mũsumbĩ tiwe mwene wa State House. State House nĩ yaũ? Lakini mongelete, matilĩte mĩsaala ya Kenya mala thanthatũ. Myaka ĩlĩ na nusu, na mĩsaala ĩtilĩtwe mala meana? Mala thanthatũ. Na eka mũtalĩle, kĩla meekie kya mbee, malika ũu, mongelile ndĩvi ya NSSF. NSSF nĩ mbesa ila mũndũ ũiaa sya akiba ũkatũmĩa mũkũũ. Lakini ũmũnthĩ wĩ na thĩna ndũivikĩa. Nũngwatya? Kwoou NSSF yongeleka, mũsaala waku nĩweka ata? Nĩwatheea. Kĩu kyaĩ kya mbee. Maatĩĩa na kwongela NHIF ila syaĩ sya ũiiti ĩvinda yĩu. Nasyo mbesa sya ũiiti syambata, mũsaala ũyĩka ata? Ũitheea. O ĩngĩ iweta kana kyama kya Wiper ungu wa mũtongoi wakyo Stephen Kalonzo Musyoka nĩkĩthĩĩtwe kĩikwata ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na myaka ĩla ĩvĩtĩte mayaaĩsa kũkwata kĩvĩla kĩĩ, na ĩvinda ĩla yĩvo nĩ ya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ve mũtumĩa twaatĩĩie myaka mingĩ wĩtawa Baba. Baba twambĩanĩe nake 2013, twasya twĩ nthĩnĩ wa CORD coalition, na Baba nũkũtoboa. Twamũnenga kura syonthe syatala ũla Baba eka ata? Avalũka. Ya 2017 twasya ĩ, nĩtũvĩtĩtye, yu nĩtwĩvangie nesanga. Kwanza twongela Musalia vo, vandũ va CORD twaseũvya NASA. Na twasya ĩ nĩtũũma NASA ona ing'ei sya kura ĩtwĩka ata? Nĩtũi NASA. Kura syakũnwa syatalwa, ũla mũtumĩa eka ata? 2022 twesa kwĩthĩa iye, matwĩa kũtembea me Kalonzo wĩ mbua newe ũblokĩte kĩndũ kĩĩ. Vandũ va Kalonzo kũtw'ĩka namba ilĩ, tweetĩkĩla na Kalonzo athũkia ĩ, maete Martha Karua ũla mũtumĩa asumbĩke Kenya. Twalika Azimio, kura twakũna syonthe, ũla mũtumĩa eka ata? Ai mũtumĩa ũsu ĩ, avalũkĩte katatũ ĩ. Mwenda ũmbĩa 2027 nĩũkavaa katwĩa tũmũtw'ĩĩke ĩngĩ. Inywe mũia na mũndũ wenyu mũtonya ũtw'ĩĩka. Mwana witũ nũtoetye kana ndatoetye? Na wĩsĩ athi Kirinyaga na Central yonthe measya nowe. Wĩsĩ twathi Coast measya nowe. Wĩsĩ ĩla tũnaĩ Narok measya nowe. Wĩsĩ ĩla twendie Western maisye nowe. Inywe mwĩasya Kalonzo tosha kana ti tosha? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndatĩka 15 syatilĩka ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, nĩamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na wĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũsũvĩa kũnyaĩĩka kwa maũwau ala maetawa nĩ kĩko. Yu wakili Diana Ngei kuma Ũkamba wa Masakũ nĩwendekethya kwĩkĩwa kwa mĩao mĩvyũ ĩũlũ wa ene viasala na mũno mĩkaawa ya ala mate na nzĩa nzeo sya kũmbany'a kĩko kuma mawĩanĩ moo. Nthĩnĩ wa ndambũka syake sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ, wakili Diana nĩwaweta kũnyaĩĩka kwa ĩko kwĩothotheea mũno, kana kwĩothothewa mũno nĩ andũ kũema kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, na ũũ nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ. Check up ya ũtheu wa Tala, na nengĩ nĩndasya, twinendeew'a nũndũ twoona, nũndũ twethĩa kwĩna so many illegal dumping na takataka mwingĩ ũkethĩa wĩtĩtw'e kĩla vandũ, na twasisya ona takataka ũsu ndũcollectiawa ũndũ vaĩlĩte. So twenda ũ request the municipal ya Kangundo Tala nĩ kenda wĩthĩe nĩma address issue ĩsu ya takataka. Whoever is responsible, mũndũ ũla ũngamĩe kũ make sure takataka ũsu waokotwa, that is the municipal manager wa Tala, ose jukumu ĩsu nĩ kenda athũkũme ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, takataka ũsu umwe vau, because it is a health hazard to ene nthĩ ma Tala na generally Machakos County. Kwĩna some hotels, hotel imwe vaa Tala syĩkĩte dumping ya kĩko kuma hotelinĩ na sewage ĩtina wa hoteli, which is nĩ mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. So whoever is in charge, twĩmakũlya matonye kwosa hatua na kũlikĩlĩĩla na kũsisya ũndũ syĩndũ isu sya takataka syĩlĩte kũaddressiwa. Ona twĩkũlya etha vatonya kwĩkĩwa any restrictions kana penalties ana biashara ma Tala, ũkethĩa ndũtonya kũdump ĩko ũndũ vataĩlĩte, nĩ kenda wĩthĩwe na restrictions syeekĩwa nĩ the county government. So whoever is responsible, municipal manager wa Tala, that is a challenge for you. Shida ambayo tuko nao ndani ya Matungulu, Tala na Machakos County ni kwa kwamba haswa hapa nyumbani tuko na uchafu mingi sana. Hii uchafu ambayo iko Tala, wafanyikazi ndio hakuna ama shida iko wapi? Leo tumezunguka sehemu tofauti tofauti hapa Tala, tumeona uchafu mingi sana. Vijana wako idle huku hawana kazi na matatizo iko mingi sana. Vijana sasa hivi wameingilia mihadarati. Tunataka kuuliza gavana, ni kitu gani ambayo tunaweza tukafanya ili Tala iweze kuwa safi? Na mũthya nĩ kana President William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwamũtuva ũla waĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo sya nthĩ yonthe, United Nations, Ban Ki-moon, na mũthĩnzĩo ũla mũnene vyũ vaa Kenya wa kĩũtongoi wa Chief of the Order of the Golden Heart, kana CGH. Aineenea State House kavindanĩ ka kyathĩ kĩĩ, Ruto nĩwamũkathĩĩa Ban Ki-moon nũndũ wa kwonany'a ũtongoi mũseo yĩla waĩ kĩvĩlanĩ, na o ĩngĩ kwĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea aki sya ene nthĩ. Nake Ban Ki-moon nĩwamũtũngĩa Ruto mũvea nũndũ wa kwona aĩlwe nĩ mũthĩnzĩo ũũ. Your Excellency Ban Ki-moon, on behalf of the people and government of Kenya, I extend my very heartfelt congratulations to you upon your receiving our nation's highest honor, the Chief of the Order of the Golden Heart. This recognition is a testament to your global leadership, tireless advocacy, and unwavering commitment to a just, peaceful, and sustainable world. As the eighth Secretary General of the United Nations, you distinguish yourself as a bridge builder and a champion of the world's most vulnerable. Your visionary leadership placed climate change at the forefront of the global agenda, beginning with the 2007 Climate Change Summit and through sustained diplomatic efforts that mobilized unprecedented international attention. Your legacy continues to inspire us as we confront the harsh realities of a changing climate here in Africa. Your tenure also brought transformative change to the United Nations. You strengthened the institution's capacity to address crises, from food and energy insecurity to pandemics, while amplifying the voices of the poorest and the most marginalized. Your successful appeal for more resources during the global financial crisis steadfast helped yield millions from hardship. Equally remarkable is your lifelong advocacy for human rights and gender equality. After I stepped down from the United Nations as Secretary General and returned home, the first place I headed was Kenya. After a couple of weeks of relaxation and reflection, I felt rejuvenated by this great nation and was able to start on the next stage of my life and career. Kenya came to my rescue in a moment of need and served up a tonic that has helped propel me forward. Close the circle during September 2023, I was in Nairobi to participate in the Africa Climate Summit. His Excellency Ban Ki-moon, CGH. Saa 7 na ndatĩka 25, na twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo. Vilingi ũngĩ wa maũvoo nũkwĩtha ũyũka kĩsevenĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa lunch ya kwaĩla.